Pinapagirumdum kita na lambang saro na binunyagan, kita gabos kabtang kanhawak ni Kristo. Bilang parte kanhawak ni Kristo, igwa kita ning papel, igwa kita ning maitatao para sa karahayan kan bilog na hawak ni Kristo. Lambang saro sa tuya, inaapod bearer of the good news. Kung si Jesus, iyo ang inaapod tang proclaimer kan tataramon, proclaimer of the word. Kita bilang mga parasunod ni Kristo, kaipuhan man na maging hearer, bearer, as in doer of the word of God.